Ani channel nainai joto comment khai mai nai. Tabuk chung boro hingma le Sanjay Pastor ni kaireng o belai no uanama singcha. Saja o se chung phaimani oro. Tabuk chung phaimani karon khe chini rubber budding khaimani omo nang phunuknai. Ei omo khainani phaimani se rubber Ducati khainani. Belai tongo hai se mar khe no tongo. Omo rok jono nangkhruh ni phaimani belai tongo hai se. Tabuk jora o kaisa phano join khainai kwrwi kho. Khe ne? Wa, comment kha. Lamsogo norok ni comment no. Comment khe saiphai di, tamo khe pai tong saja rao o. Salai di, salai di, comment khe nai salai di. Paiya na, tisa ponchai mano sabe 5G songnai mi, je 5G dani mano. Nalai di guys, tei o chung. Nai tongnai rao comment khelai di, keha pho join khenai kroi. Join khe de. Charge pai tham klai ou. Are comment khe re, bo keha sbo nai tong bo, keha mnai ni mo kroi le. Aini khwai style le sera khe no ha. Bari kheno ra nai. Blo Entertainment, bro, Shiuli vlog de nai tong. Hi brother, hi, hello, hello. Rubber bagan o phaimani. Tet bole choli ya. Camera kiya le. Where are you from? Ang khe Tripura, South Tripura, Tuinani ni. South Tripura district hing khe Udaipur, Gomoti phano hing ou. Gor अभी आया क्या साउंड? अभी म्यूट है। Ang khona da ka nani khe de. Live bo thang ya mute mani. Wait, check करता हूँ। मेरा हिंदी थोड़ा broken है। वीक है हिंदी। अभी साउंड आया क्या, साउंड? Thank you, Adara Kuki Israel. Sound phai paha, okay. Okay, okay, thank you, thank you. अभी फिलहाल मैं, जंगल में हूँ, कायरेंग में। ये रबर का काम कर रहा हूँ। इसको ना, ये रबर स्टेम को ये डुकाटी में डूबने के काम कर रहा हूँ, कैंडल में। यहाँ पर काम करने के आया हूँ हम लोग। मैं भी ऐसा हूँ, समझते हो, फिर भी बोलने का थोड़ा हार्ड लगते हो। लगते हैं। ये ऐसे कर रहा हूँ हम लोग। धीरे-धीरे बहुत हार्ड हो गया। ये तो थोड़ा 30 मिनट में ऐसे हार्ड हो गया है फिर से। यहाँ से डूब रहा हूँ हम लोग। देखो, देखो, ओ, नहीं। ये रबर काट काट के ये स्टेम को यहाँ पर काट रहा हूँ। रबर काट के हम ये बना रहा है और यहाँ से ना, ये रबर का ये क्या कहते हैं, ये सफेद सफेद वाला नहीं आ पाएगा, क्योंकि कैंडल से ब्लॉक कर दिया ना। तो Adara Kuki, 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 Kuki तो नॉर्थ ईस्ट में है, इजराइल में कैसे है तुम? तुम कहाँ से हो? Adara Kuki, तुम इजराइल में बोल रहा हो ना, ये कुकी तो नॉर्थ ईस्ट में है, मैं भी जानता हूँ। अरे भाई साहब, बाहर में बहुत गर्मी है। देखो, हम जा रहे हैं रबर कलेक्ट करने के लिए। आओ, आओ। बहुत गर्मी है यार। Bini pho phoih di. Siuli vlog nung ba kla de broi de saga di sa, please. Kla de broi de siya tong mi nini mung khe broi de text khemo khe bo kla de phi tongmo ni. No pho phu di. Osborne, oh, really? Then how do you end up in Israel, Adara Kuki? How do you end up in Israel? Please tell me. You born in Manipur or, and after that, how do you end up in Israel? Please tell me. Myself also want to visit Israel. Adara Kuki. Take me to Israel. I want to visit Israel. Are khe se tong le. Bo asuh le pai ha chini samung. Asuh le pai ha. I too died and got citizenship. I too died and got citizenship. What do you mean, Adara Kuki? I studied and got, oh. You studied there and you got citizenship. Oh, okay, okay. So, what are you doing currently at Israel? Adara Kuki. Are you still studying or working? Working or English भी broken हो गया मेरा। Oh, siya. Siuli. Bo Siuli hinma no tuinani ning khamo Siuli Vlog Entertainment. Siuli ba chla ni mungha de, broi ni siya de. Wah, wah, wah. Ano khe. Hing khe ano keha sanchumo khnai klau khe de naithok, khnai bara khe saga de. Khnai klau khe nai, bara khe naithok khe. Daily khnai ra khe bodei kheno ra nai ha ne. Mane tongthoma khe ma tongphi tongmo se, khnai ram, bodei khe ramo. Aya khe bo side side ra se ro klau ma khe tini do ane. Ano waiha bo bodei khe le ra ya kho. Jang side ra nai, boro khe basi khe ra nai. Ro khe pura se tui tui ro tongnai se hing khe nai. Eke eke brouh dei ma tong ya se. Arphuh ong ya phuh le pura khra khe rai se. Pa basi ma khe. Sini bachla ni mungha de. Mojendro, Mojen to paitha bibino. Sikla broi de la kha mo Mojen nung saka le. Bo ang to tongmo tui sisi nang Mojen. Sonjay pastor ni kairing yo se to bo. Chapia bo bung ha paimo na khe aro bini lobar bagan wo chung khe rubber nursery khe mi abo phuiphai mi. Mojendro sajani mai chá de. Ai khnai ramo se ra khe ma tong ha bibino. 11 minute kaha nainaima le char jon achu. Chaya kho, o. Kosa time kala. 12ta kale, mam chaya phi to. Wah, moja. Aka no ha. Ma khe tong Mojen le to le. Ei, ba khe ba pai tong mi. Mojen nai tong se dukhi. O, Mojen no broi de la kha mo. O, nung Bangalore wo thanng de duty khe thanngmo. Nang le income khe bi tong khna khe Mojen am le. Adara Kuki comment kho. Mojen nung tei yo tong mi to, no de, mane baire rao de. Siuli vlog comment khe dei, ma thanng thanng khna khe. Je abo no numa to. Wa, Shillong rao le tong de tong to le. Tong de tong phla to, Tripura le kong khe tong ya, Shillong le tong de tong to. Tosa khe vlog end khe nai ha. Mojen sa ang chuk tha. Pri. A chini lama nai ne, blen sa tong phla to. Ho, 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 to, o chini lama ne. Shillong rao ni bag the se tui phai re Mojen. Chang khe ma. Aini rung khui de no Mojen. Are vlog pai nai le, live pai nai le. Asi no khe tini ha. Bye bye, mosto sa tong ha. Ro net speed ongmo ni sa live phai se. Bye bye, next one nuh malai phi na. Hing khe ni hairstyle comment khe sapai khe de nai da naithao ha. Ang le bari khe naithao se ha. Body khe no soh ra nai ha ta la le. Wah, se ra ha.